Hola, ¿qué tal amigos de Spanish from the Roots? Hoy vamos a aprender un nuevo verbo. Interesante el verbo, ¿eh? Verbo llevar. So, first thing, thank you for watching this video. If you like it, don't hesitate and hit the like button, ¿ok? Y sin más que decir, vamos a comenzar este vídeo. Prestad atención, ¿eh? Ok, first meaning of this verb, llevar. To carry. Llevar algo. ¿Qué llevas? Pues mira, llevo una bolsa, a bag, llevo una mochila, a backpack. Oye, pero ¿llevas mucho peso? Are you carrying heavy weight or heavy stuff? No, ahora mismo no llevo mucho peso, pero tampoco me apetece llevar peso, ¿eh? Que cansa. Bueno, en inglés tenéis el verbo to wear a t-shirt or whatever. En español decimos llevar puesto algo de ropa. Por ejemplo, llevo puesto una camiseta, un pantalón, unas deportivas. Llevar puesto. Simplemente podemos decir, ¿qué vas a llevar para la boda? Dices, pues todavía no lo sé. Tengo que mirarme un traje. También usamos el verbo llevar para alguien que lleva gafas, who wears glasses, o también decimos llevar lentillas, contact lens, ¿ok? También usamos el verbo llevar ahí. Bueno, luego tenemos otro, llevarse bien con alguien o llevarse mal, to get along with someone. ¿Te llevas bien con tus compañeros del trabajo? Do you get along with your colleagues at work? Espero que sí, porque al final, bueno, pues merece la pena. It's worth it to get along with people. Merece la pena llevarse bien con la gente, ¿verdad? ¿Por qué no? Bien, tenemos otro más. To take someone somewhere. Llevar a alguien a algún sitio. Por ejemplo, perdona, ¿puedes llevarme al hotel? Estoy ya un poco cansado. O siempre me toca llevaros a mí. A ver cuándo sacáis el carné, ¿no? Llévame a casa. Es muy tarde. Bueno, el siguiente uso del verbo llevar es interesante. My dad is 5 years older than my mom. Mi padre es 5 años mayor que mi madre, o mi padre le lleva 5 años a mi madre. Usamos en este caso el verbo llevar. Hay una pregunta muy típica. When you see someone with 2 children that they are not the same age, but, bueno, they are close. Y les preguntamos, oye, ¿cuánto se llevan? What's the difference between their ages or something like that in English? Okay, so, nada, pues se llevan poco, se llevan 1 año y medio solo. Qué interesante. Bueno, llevar a alguien por el buen o por el mal camino. It's like to lead someone through the wrong or the right way. Por ejemplo, sus problemas con el alcohol le llevaron por el mal camino. His alcohol problems led him to the wrong way. Yes, he got divorced. His children didn't want to see him because he was always drunk. Aunque también, bueno, pues algo o alguien te puede llevar por el buen camino. Me gustan las amistades de mi hijo. Creo que le van a llevar por el buen camino. Sí, son buenos chicos. Bien, luego tenemos, por ejemplo, ¿cuántos capítulos lleváis vistos? Llevo 10 capítulos. Fijaos cómo en la respuesta no hace falta decir llevo vistos 3 capítulos. Con decir llevo 3 capítulos, suficiente. ¿Cuántos vídeos llevas grabados? Llevo unos pocos, bastantes más bien. ¿O saben hacer paellas? Llevan hechas ya 3 paellas. ¿Solo 3? Pues no tienen tanta experiencia, ¿no? No llevan tanto tiempo cocinando paellas. Fijaos cómo ahora I have changed to the gerund. Llevan cocinando. Now it's they've been cooking in English. Notice how we change the tense. Por ejemplo, llevo andando media hora. I've been walking for 30 minutes. Llevo trabajando sin parar desde ayer. I've been working non-stop
Since yesterday. I'm tired. How long have you been learning Spanish? ¿Cuánto tiempo llevas aprendiendo español? ¿Ya ni te acuerdas? ¿Llevas mucho tiempo aprendiendo español? No te preocupes, nunca tires la toalla y sigue dándole caña. Well, in English you say to be right when someone is right. En español usamos tener razón, pero también podemos usar el verbo llevar razón. Él siempre lleva razón. He's always right. O él siempre quiere llevar la razón. He always wants to be right. So, llevar la razón. It sounds like if you're carrying the right stuff. O también en negativo. No llevas razón. Ninguna, O no tienes razón. Podréis usar los dos, No hay ningún problema. Bueno, another one. The thief took or stole all the jewels. El ladrón robó o se llevó todas las joyas. Llevarse es otra manera también de decir robar, ¿no? Entraron a la tienda y se llevaron todo lo que pillaron. ¡Qué cabrones, O también, he aparcado mi coche allá abajo en la calle y cuando he vuelto no estaba. No me lo han robado, no. He llamado a la policía y me han dicho que se lo han llevado con la grúa. Es que no me he dado cuenta de que estaba prohibido aparcar o estacionar. Así que ahora me toca pagar la multa. La verdad es que no sé cuántas multas llevo ya durante este año. Ninguna. Bueno, when something is in fashion, está de moda. Pero también usamos el verbo llevar. Oye, ¿qué se va a llevar este verano? No sé si va a ser bañadores de rayas, de cuadros. No sé si este verano se van a seguir llevando chanclas con calcetines, flip-flops with socks. Nunca he entendido por qué la gente lleva eso, ¿verdad? If you're wearing flip-flops, I guess it's to keep your feet fresh. Si llevas chanclas, será para llevar los pies frescos. Así que yo no llevo chanclas con calcetines. También podemos decir, ¿dónde vas con ese pantalón? Eso ya no se lleva, tío. Eres una hortera. Eso ya está pasado de moda, ya no se lleva, Ponte algo que se lleve. Hay que estar a la moda, tío. Bueno, llevar la contraria a alguien. To be contrary to someone. Or to contradict someone. Él siempre me lleva a la contraria. Si yo digo que esto es blanco, él dice siempre que es negro. Si yo quiero ir a la playa, él dice que no, que a la montaña. Entonces, bueno, siempre me lleva a la contraria. Estoy un poquito cansado ya del tío este, Mira ese, menuda borrachera que lleva. Bueno, when someone is drunk, usamos el ir borracho o estar borracho o también llevar una borrachera que no veas tú. Llevas una borrachera que no te tienes en pie. You can't be standing. ¿Por qué? Porque te vas a caer de la borrachera que llevas. También podríamos decir, lleva un pedo el tío que se cae al suelo. We also use this fart word to say drunkenness. Llevar un pedo. Así que no os emborrachéis mucho. Un poquito solo. Bueno, llevarlas de ganar. This is when someone is bound for the victory or, por ejemplo, when two brothers are playing, normally the older one always wins. ¿Por qué? Porque lleva las de ganar. Eres el mayor y claro, el mayor casi siempre gana, ¿verdad? Así que al pequeño le dices, llevas todas las de perder, claro. You're going to lose, siempre. Así que es lo que hay, ley de vida. El mayor gana al pequeño normalmente, ¿no? Bien, you know that to drive a car es conducir un coche. Pero usamos mucho el, oye, qué bien llevas el coche, Joder, macho. O, oye, ¿cómo se lleva un avión? How do you pilot a
a plane. Usamos en este caso el verbo llevar. ¿Sabes llevar una moto? No, no tengo ni idea de llevar una moto. Ahora sí sé llevar bien un camión y un autobús. Yeah, I'm a good driver. Y por último, llevarse un disgusto o llevarse una alegría. Bueno, llevarse un disgusto es to get upset, o llevarse una alegría es when someone gives you good news. Entonces, bueno, mi madre se llevó un disgusto cuando la dije que había suspendido 3 asignaturas. My mother got upset when I told her I had failed 3 subjects. Ya, se enfadó bastante. Lo que sí que es cierto es que yo me llevo siempre una alegría cuando la gente escribe en los comments diciéndome: hey tío, tu vídeo mola un montón. La verdad es que me llevo muchas alegrías gracias a vosotros. Así que bueno, nada más. Espero que el tiempo que llevéis estudiando con nosotros sirva para aprender español. Así que acordaos, paciencia y perseverancia, ¿ok? Venga, talego.